warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi saya akan membuat video tutorial cara memakaikan ring untuk atau cincin untuk burung merpati atau burung dara. Namun kali ini saya akan coba mendokumentasikan cara memberikan double ring untuk burung merpati. Jadi ring akan dipasangkan untuk kedua kaki, karena biasanya umumnya ring hanya dipasang pada satu kaki saja. Kali ini saya akan mendokumentasikan cara memakaikan dua cincin untuk burung merpati. Oke, seperti video sebelumnya, tentu saja teman-teman harus ingat bahwa untuk memakaikan ring atau cincin di burung merpati, pastikan bahwa piikan harus sudah berumur 5-7 hari, karena ini menyesuaikan dengan porsi kakinya karena kalau terlalu muda umurnya atau di bawah 5 hari biasanya kakinya terlalu kecil, sehingga ketika kita memasangkan ring itu bisa copot lagi gitu ya. Dan tapi kalau umur piikan lebih dari 7 hari biasanya kaki sudah mulai kaku atau terlalu besar untuk dipakaikan ring, jadi sangat sulit sekali untuk memakaikan ring gitu ya. Namun jika teman-teman terlambat menghitung umur piikan tapi tetap ingin memakaikan ring, teman-teman bisa memakaikan ring yang model klep, jadi bisa dibuka tutup seperti itu. Oke, langsung saja kita dokumentasikan. Pertama saya akan memakaikan ring utama di kaki kanan ya, seperti ini. Ini ring utama, ring saya, ring buatan pribadi. Sini ada identitas ARS dan ada nomor telepon saya, nomor HP. Jadi suatu waktu jika nanti sudah besar burung ini dan saya terbangkan, burung ini hilang, maka yang menemukan bisa menghubungi saya di nomor telepon ini seperti itu. Dan ini ada kodenya 001. Jadi ini piikan pertama seperti itu. Oke, langsung saja cara memakaikan ring adalah seperti ini ya. Jadi diambil kakinya, 3 jari depan diambil lalu dimasukkan ke dalam ring. Jadi 3 ini kan ada 4 ya, ada 4, jadi kita ambil 3 jari utama saja, kemudian masukkan ke dalam ring seperti ini terus sampai ujung ya, melewati kaki yang keempat atau kaki jempol seperti ini ya. Bisa dilihat ini 3 jari, ada jari keempat di sini. Nah, lalu bagaimana cara untuk mengambilnya? Yang keempat ini kita congkel. Kalau saya menggunakan isi ballpoint ya, isi ball. Teman-teman bisa menggunakan lidi ya, tapi pastikan ujungnya ini tidak lancip sehingga tidak melukai kaki piik. Saya sengaja gunakan pulpen ini karena ujungnya tidak lancip, tapi bisa digunakan untuk mengambil kakinya seperti ini. Ini sudah seperti ini, congkel saja, congkel dari sini atau dari depan belakang. Nah, seperti ini ya, diambil, congkel. Nah, seperti ini cara pengambilannya ya. Jadi sudah keluar semua kakinya, sudah memakaikan ring pertama seperti itu ya. Jadi jangan khawatir menyakiti piik, karena kaki piikan umur 5-7 hari masih lentur. Jadi ketika kita tarik itu tidak menyakitkan burung piik itu sendiri. Oke, selanjutnya ring yang kedua saya menggunakan sini. Nah, ini identitas indukannya, itu saya beri nama anak pejuang ya. Jadi karena indukannya namanya pejuang, saya beri nama pejuang. Saya beri anak pejuang yang pertama, sini nomor. Dan saya akan letakkan di kaki sebelah kiri seperti tadi. Masukkan 3 jari utama ya, masukkan 3 jari utama, terus masuk sampai ke dalam sampai mentok ya. Nah, sudah mentok, lalu kita ambil, kita congkel jari jempolnya atau jari yang keempat ya, seperti ini. Nah, begitu. Jadi sudah terpasang 2 buah ring di kaki kiri dan kaki kanan ya, seperti itu. Oke, ini piikan
saya. Oke, kira-kira demikian cara memasang double ring untuk burung piyik. Kita akan tes untuk burung-burung yang lainnya. Ini pijikan saya selanjutnya. Saya akan memberikan ring yang kedua, 002. Masukkan 3 jari utama. Seperti ini. Tarik sampai ujung. Nah, ini bisa dicongkel langsung. Nah, seperti itu. Ring anak jenderal. Saya akan taruh di kaki kiri. Itu saya masukkan. Pastikan tidak terbalik ya. Dan tidak terbalik. Tulisannya. Hingga saat burung berdiri, ringnya bisa terbaca tulisannya. Ini cukup mudah, bisa ditarik menggunakan tangan saja. Nah, demikian. Oke, saya rasa cukup ya untuk contoh cara memasangkan ring, 2 buah ring atau double ring untuk burung merpati kaki sebelah kiri dan kaki sebelah kanan. Oke, terima kasih sudah menyaksikan. Jangan lupa klik like, komen, dan subscribe channel Binatang Peliharaan di YouTube. Sampai jumpa pada video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.